Aywa, azul a Naṣer, amek i tettiliḍ? Azul, lḥemdullah, wellah labas. Ba, lḥemdullah. Atan mebruk, l'Algérie tɛedda. Ah, mebruk a Dda Muḥ, mebruk. Mais je crois l'équipe-agi a Dda Muḥ, deg wass amezwaru. Je crois bien. Wallah. Adfen-iyi. Leɛben au niveau tactique, on était meilleur. Ouais, ouais. La Côte d'Ivoire, il était ttraǧu kan les erreurs d'équipe nationale, i wakken ad tali, ad tmarki. Voilà belli on a raté beaucoup. Raṭin akk, dɣa Buneǧǧaḥ i d-heddreɣ ara acḥal i yraṭi. Oui. Nutni xedmen deux occasions, yiwet wwin-tt-id daxel, yiwet yessufeɣ-itt Mbulḥi. Oui. Nekkni nraṭi, mais c'est un match, il faut gagner. Oui. Alḥemdullah, newwi-t par des penaltys. J'ai remarqué même les prolongations-nni, i nuɣal ar deffir, au contraire. On a essayé de marquer, malgré il a changé, yekkes Buneǧǧaḥ, yekcem-d Slimani, yerna yekkes Meḥrez, yekcem-d Adem Unas. Oui, oui. Fuɣili, yerna yekcem-d Andy Delort. Bon, yeblisi aṭṭan, côté-nni, il cwiya kan kar ɣur-i, yekcem Mehdi Zeffal. Parce que niqal, ça va, yeṭṭef iman-is aṭṭan, mais malheureusement, tout ça, la blessure-nni yeffeɣ, peut-être t'es pas préparé pour ce match-agi. Heureusement, yettuɣal ciṭuḥ Meḥrez yettɛawan-it. Oui. Et tant mieux pour nous. Absolument. Félicitations pour les Algériens et pour notre équipe. Inchallah. Inchallah, ad tkemmel ar zdat. Inchallah, la coupe ad d-truḥ. Inchallah, nerbeḥ kkaɛ, c'est ça. Et ça fait plaisir. Akken i ṣṣaḥ a Dda Muḥ, kini, penalty-nni, wallah ma walaɣ-ten. Wallah. Ur tezmireḍ ara. Iqerḥ-iyi wul-iw. Iqerḥ-iyi wul-iw, diɣen surtout walaɣ diɣen. D ṣṣeḥ. Cwiya, akken i ṣṣeḥ, niqal yeṭṭef-iyi ciṭuḥ lxuf. Yeṭṭef-iyi ciṭuḥ lxuf akkagi. Les penaltys, ɣer ad n-twaliɣ, walaɣ belli ul-iw yekkat ciṭuḥ un peu plus, nniɣ-as wallah ma walaɣ-ten, ffɣeɣ, wteɣ-d un tour, nniɣ-as i madame Sivlid ma yella lḥaǧa lɛali, neɣ ma ulac i d-tsawal. Voilà. Daba, akken kan i iṣuna tilifun, tenna-yi-d, ça y est, c'est bon. Iṣuna tilifun, fehmeɣ belli c'est bon. L'Algérie qualifiée. Uɣaleɣ-d ar wexxam tout de suite. Absolument. Ɛawdeɣ, walaɣ ciṭuḥ les penaltys-nni amek akk ɛeddan. Oui. Mais alḥemdullah. Alḥemdullah. On est qualifié, inchallah, ça fait acḥal ayagi nekk, ça fait qrib 10 snin a Dda Muḥ i nruḥ ar la demi-finale. Absolument. Depuis 2010, normalement, je crois. Oui. Alors, tura, bah, c'est bien pour nous. Oui. Inchallah, ad nkemmel akken, inchallah, l'équipe akken ad ternu, absolument, ad tamen deg iman-is. Oui, oui. En même temps, meqqar ad kksen akk ccwal-agi. Absolument. Lezzayer, meqqar ad nettu ciṭuḥ lehmum-agi n Lezzayer. D ṣṣeḥ. Voilà. Ad nettu kra. Anɛam? Ad nettu kra n lehmum. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekk, d lferḥ i, s lferḥ ara tettuḍ lqerḥ a Dda Muḥ. Absolument. D awal lɛali. Alors, d annect-agi nekk, nekkni tamurt-nni nneɣ meskint, tuḍen. Alors, inchallah, les jeunes-agi nekk i d-ixdem Monsieur Djamal Belmadi, inchallah, ciṭuḥ tafat, ciṭuḥ l'espoir. Absolument. Tamurt-agi nneɣ, les jeunes-agi. Inchallah, diɣen ad rnun, diɣen meqqar ad xedmen lḥaǧa, les sociétés algériennes, neɣ les commerçants, les grands commerçants, heddreɣ ara, les commerçants, ad xedmen leḥwayeǧ akkagi, ad awin ciṭuḥ supporters, ad hedreɣ widak i yesɛan les grandes sociétés akk, neɣ même ula il faut que tefhem iman-is. Les wali, les wilayas, les 48 wilayas, mačči ḥaca i d-heddreɣ ara spécialement Alger, neɣ Wehran, neɣ Qsenṭina. Il faut que surtout, surtout, i warraw n ṣṣeḥra, diɣen nutni, diɣen ttalasen i tmurt-nni. D ṣṣeḥ. Ula d nutni, diɣen ad ruḥen, mačči kan ad ttazzalen ar Qsenṭina akked Alger akked Wehran. Absolument. Les grandes villes-nni kan. Il faut que arraw-agi n ṣṣeḥra, il faut que ula d nutni ad ttekkin, il faut que ad ffɣen diɣen. Absolument. Ad walin ddunit. Mačči kan ṣṣḥab n lɛaṣima ara yettwalin, neɣ ṣṣḥab n Qsenṭina, neɣ ṣṣḥab n Wehran. Il faut que liwali akken ak ǧiha n Tamerraset, Beccaṛ, Wergla, txedmeḍ akk, u il faut que nutni ad bujin iman-nsen, ad ceggɛen ccɛeb n dinna, i wakken il faut que ad seknen i ccɛeb nekkni d aytmaten, ula ḥedd gar-aneɣ, ula ḥedd gar-aneɣ aqbayli, neɣ acawi, neɣ amẓabi, neɣ aterki, neɣ aɛrab, neɣ nekkni akk d les Algériens, yeɛni d yiwet ur t-iɣ-iṭṭfen. D aya kan ad d-iniɣ deg wannect-agi. Ncallah ad bujin iman-nsen, surtout, surtout, surtout ṣṣḥab-agi n ssuq. Il faut que ula d nekkni, il faut que ad ten-xezzren, ad xezzren ciṭuḥ ar ɣur-sen, il faut que ad ffɣen, il faut que ad ten-awin ciṭuḥ ar Maṣer. D aya kan ad d-iniɣ. U yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik. Vive l'Algérie. Merci. Merci a Naṣer. Tanemmirt-ik. Merci. Allez, bonne nuit. Ad taweḍ ɣur-wen, nniɣ-awen,